Temat dzisiejszej lekcji: fale dźwiękowe. Na ostatnich kilku lekcjach mówiliśmy o falach w ogólności. Poznaliście podstawowe zjawiska falowe, odbicie, interferencje, polaryzacje. Dowiedzieliście się, co to są fale stojące. Dzisiaj pomówimy sobie o pewnym szczególnym rodzaju fal, mianowicie o falach dźwiękowych. Jest to temat, który będziemy realizować przez kilka kolejnych lekcji. I jest to świetny temat, który nadaje się do opracowania częściowo za pomocą komputera. Ten temat będzie zrealizowany w sumie na pół godzinach. Dzisiaj się tutaj spotkaliśmy w sali fizycznej, żeby opowiedzieć o sprawie w sposób teoretyczny. Natomiast jest to idealny temat do pobawienia się programowaniem w języku Python i w najbliższym czasie w pracowni komputerowej będziecie wykonywać różne rzeczy, które tutaj Wam pokażę. Będziemy sobie składać drgania. Dźwięk, zwłaszcza głos ludzki czy dźwięk różnych instrumentów, jest to bardzo złożona fala, składająca się z wielu różnych elementów składowych. Wiecie już, jak tworzyć wykresy w Pythonie, jakie na siebie nakładać. Będziemy sobie konstruować różne dźwięki, badać różne zjawiska akustyczne i przekonacie się sami, jakby manualnie dotykając klawiatury, pisząc krótkie programiki, że wykresy, które tu będę pokazywać, rzeczy, które tutaj będzie mowa, rzeczywiście tak jest. Cóż to takiego są fale dźwiękowe? Więc taką krótką definicję można podać, że fale dźwiękowe jest to szczególny rodzaj fal sprężystych. Na czym polega szczególność tych fal? Otóż polega ona na tym, że człowiek ma taki narząd zmysłu zwany uchem, który te fale potrafi rejestrować. Pośród wszystkich różnych fal sprężystych, które nas otaczają, niektóre z nich trafiają właśnie do naszego ucha i są one falami dźwiękowymi. Częstotliwość fal, które ucho ludzkie jest w stanie zarejestrować, jest to indywidualna cecha każdego osobnika, ale przyjmuje się dla zdrowego człowieka, że ta częstotliwość mieści się w granicach od 20 Hz do 20 kHz. Jeśli mówimy o dźwięku w powietrzu, to ponieważ prędkość dźwięku w powietrzu wynosi około 40 metrów na sekundę, można sobie bardzo łatwo policzyć długość takiej fali, więc 20 Hz, jak to dzielimy 340 metrów na sekundę, przez 20 Hz dostajemy 17 metrów, czyli tu będzie długość lambda, a na 20 kHz będzie około 17 mm. Więc w przypadku powietrza mówimy o falach mniej więcej o takiej długości. Więc to jest zakres fal słyszalnych. Dźwięk słyszalny. Poniżej 20 Hz fale zbyt długie, żeby ucho ludzkie mogło wpaść w rezonans z tymi falami i żeby mogło na nie zareagować. Mamy infradźwięki. Natomiast przy częstotliwościach powyżej 20 Hz nasze ucho z kolei jest za grube, za duże, mamy ultradźwięki. Zaraz uruchomię taki generator dźwięków, zobaczycie sobie, jak to brzmi. W każdym razie infradźwięki są grubsze niż najgrubsze basy, natomiast ultradźwięki to jest pisk cieńszy od najcieńszego pisku, jaki człowiek jest w stanie usłyszeć. Ten podział, te granice tutaj częstotliwości na dźwięki słyszalne, niesłyszalne, to nie jest podział fizyczny, to jest podział taki wynikający z właściwości ludzkiego ucha, taki podział antropocentryczny. Inne zwierzęta słyszą w innych zakresach częstotliwości. Jest to z ich punktu widzenia tak samo dźwięk. Na przykład infradźwięki słyszane są przez zwierzęta o wielkich uszach, a takim zwierzęciem o
największych uszach ssakiem jest to słoń. No, słoń właśnie. Słonie słyszą częstotliwości znacznie niższe od 20 Hz. Widziałem kiedyś taki program przyrodniczy, gdzie stało sobie stado słoni, tak sobie stały, żyły tam jakieś owoce i wydawało się, że jest cisza, natomiast jak się im podsunęło mikrofony infradźwiękowe, okazało się, że te słonie ze sobą rozmawiają i to dosyć intensywnie. Słonie potrafią też na odległość się porozumiewać z innym stadem, jak widzą jakieś zagrożenie. To jest też, że potupają sobie w ziemię i po sawannie się ten dźwięk po glebie rozchodzi i kolejne stado, które jest odległe o wiele kilometrów, odbiera ten dźwięk poprzez nogi i słyszy, że jest jakieś zagrożenie. Powiedziałem mniej więcej tak jak tamtamy. Czyli im jest mniejsza częstotliwość, im fala dłuższa, tym ona ulega słabszemu osłabieniu. Jak się słyszy jakiś dźwięk gdzieś tam dochodzący z daleka, gdzieś tam na horyzoncie, na przykład w sąsiedniej wsi jest jakaś dyskoteka, to nie słychać sopranów, nie słychać wysokich dźwięków, tylko łupanie bębnów. Tak? Im mniejsza częstotliwość, tym mniejsze tłumienie. Infradźwięki wprawdzie nie sprawiają wzdrgania ludzkiego ucha, ale wchodzą w rezonans z większymi organami typu płuca, serce, narządy wewnętrzne. Dlatego też przebywanie w środowisku, gdzie jest dużo infradźwięków, jest szkodliwe, albo przynajmniej nieprzyjemne. Powszechnie wiadomo, że jeśli wieją silne wiatry, ludzie się generalnie słabiej czują, gorzej to dlatego właśnie, że ich organizm drga. W dużych dawkach infradźwięki są w stanie wywołać jakieś zaburzenia rytmu serca, torsję, a w skrajnych przypadkach, gdy robiono takie eksperymenty ze zwierzętami, mogą one doprowadzić do śmierci. Infradźwięki, ponieważ są słyszane przez niektóre zwierzęta, to wykorzystywane jest to w różnych badaniach. Co jest takim naturalnym źródłem infradźwięków? To drgania skorupy ziemskiej, wiatry, szum morza, szum wodospadów. No i przykładowo jak się zbliża trzęsienie ziemi, to ono jest poprzedzone takimi drganiami wstępnymi od częstotliwości infradźwiękowej. Człowiek nie wie, o co chodzi, czuje jakiś taki niepokój. Generalnie jak człowiek jest poddany infradźwiękom, nie wie, o co chodzi, ale tak dziwnie się czuje, prawda? Normalnie człowiek zatracił już umiejętność takiego zachowania instynktownego, wychowanie, kultura jakby ograniczają tutaj sposób postępowania człowieka, natomiast zwierzęta działają instynktownie, uciekają, milkną, nawet jak się zbliża trzęsienie ziemi, można po zachowaniach zwierząt poznać, że jest jakieś zagrożenie. Infradźwięki, ponieważ mają długą falę, to podlegają ugięciu i one omijają wszelkie przeszkody. Ekrany akustyczne, które się stawia przy autostradach, ale infradźwięków nie są żadną przeszkodą, ponieważ one sobie obchodzą zgodnie z zasadami Huygensa i uginają się. Więc to, co tak naprawdę powinno być wyeliminowane, to za pomocą tych ekranów nie jest. Więc mamy tutaj z jednej strony te infradźwięki, z drugiej ultradźwięki. Ultradźwięki słyszane też przez niektóre zwierzęta, m.in. przez psy, przez delfiny, przez nietoperze, które używają ultradźwięków do echolokacji i dzięki temu nie rozbijają sobie głowy o jakieś stalaktyty w jaskiniach oraz potrafią bezbłędnie polować na owady. Owady też nie są takie głupie, ponieważ one mają z kolei taki detektor ultradźwięków i potrafią działać jak antyradar, wysyłać jakieś tam sygnały o zmienionej częstotliwości, żeby zmylić nietoperza. Ultradźwięki w małych dawkach nie są szkodliwe, są wykorzystywane m.in. w USG, m.in. do badania płodu, co jest tutaj najlepszym dowodem, że są szkodliwe. Delfiny wykorzystują ultradźwięki też do porozumiewania się, do poszukiwania jedzenia gdzieś tam pod dnem, zamiast trzebać gdzieś w mule i szukać małży, to taki delfin sobie przepływa, robi USG, dna i sobie bezwzględnie tylko wyszukuje tutaj jedzenie. A wiecie, dlaczego delfiny lubią ludzi? Nie wiecie?
też widziałem w takim programie przyrodniczym, mianowicie jak człowiek spadnie do wody, niedaleko delfina, to co delfin robi, to wysyła w jego stronę na powitanie wiązkę ultradźwięku, czyli robi mu w ten sposób USG i wykrywa płuca w tym człowieku. Ona jak wykrywa płuca, to znaczy ssak, krewniak, no to znaczy, że trzeba się zaprzyjaźnić, prawda, zazwyczaj jest tam delfin i wielka przyjaźń. Gdyby płuc nie wykrył, to aha, rekin, trzeba uciekać. Tak? Więc po prostu delfiny, prześwietlając nas, wykrywają, że jesteśmy też ssakami i dzięki temu właśnie w dobrej komitywie, kiedy możemy sobie z delfinem w wodzie urzędować. Ten podział na infradźwięki, dźwięki słyszalne, ultradźwięki, tak jak powiedziałem, podział czysto antropocentryczny, to jest zupełny przypadek, że my akurat słyszymy taki zakres częstotliwości. Natomiast z punktu widzenia fizyki nic się na tych granicach nie dzieje, nie ma jakiegoś tam jakiejś skokowej zmiany parametrów. To są wszystko jakby normalne dźwięki i właściwości płynnie się zmieniają od fal długich do krótkich. I z punktu widzenia fizyki wszystkie te trzy rodzaje dźwięków to są po prostu dźwięki. No natomiast człowiek słyszy tylko pewien fragment. No i ponieważ człowiek ma takie specyficzne podejście do dźwięku, to nauka, która się zajmuje dźwiękami, czyli akustyka, musi to jakoś uwzględnić. I akustyka ma szereg różnych działów, ale z grubsza można akustykę podzielić na akustykę fizyczną i akustykę fizjologiczną. Akustyka fizyczna podchodzi do dźwięku jak maszyna, czyli bada jakieś obiektywne parametry, długość fali, częstotliwość, które można pokazać na wskazówce, czy tam zmierzyć jakieś natężenie w watach. To są tak zwane wielkości obiektywne. Zaraz wyświetlę taki diagram z podziałem na poszczególne wielkości, więc podchodzi tak bezdusznie do sprawy dźwięku. Natomiast ponieważ ten dźwięk jest szczególnym rodzajem fali, nas również interesuje nie ile coś ma tam watów na metr kwadratowy, tylko jak to po prostu brzmi. Tak? Więc psychologów, ludzi, biologów interesują wrażenia dźwiękowe. Jak poszczególne dźwięki są odbierane, jak się przekłada moc, jakaś tam bezwzględna mierzona w watach tego dźwięku na to, jak głośno słyszymy. Więc ta akustyka fizjologiczna bada tak zwane wielkości subiektywne. Wielkości subiektywne, czyli wynikające ze specyfiki ludzkiego ucha. No i istnieje szereg takich, znaczy istnieje cały komplet takich wielkości obiektywnych i subiektywnych. Ja tutaj tą prezentację uruchomię. No tu mam jeszcze o budowie ludzkiego ucha, to tak w wielkim skrócie powiem, więc ucho dzieli się na ucho zewnętrzne, środkowe i wewnętrzne. Zewnętrzne to jest małżowina, na przewód słuchowy. To ma na celu jakieś zopiskowanie tego dźwięku, jakieś tam dopasowanie. Potem mamy ucho środkowe, gdzie następuje jakby dopasowanie tego sygnału, przetworzenie drgania powietrza na drgania limfy, która znajduje się w uchu wewnętrznym i tam te drgania są przekazywane poprzez włókna nerwowe. Są impulsy elektryczne biegnące we włóknach i dociera to do mózgu, ale to tak powiedzmy w skrócie powiem. No i teraz te cechy dźwięku. Parametry obiektywne i odpowiadające im parametry subiektywne. Więc do parametrów obiektywnych zaliczamy częstotliwość, którą mierzymy w hercach i długość fali, którą mierzymy w metrach, więc zakres słyszalności dla zdrowego ludzkiego ucha Wam tutaj podałem. Przekłada się to na ton, na wysokość dźwięku, w jaki sposób zaraz sobie tego posłuchamy. Kolejnym takim parametrem jest widmo dźwięku. Okazuje się, że takie realne dźwięki, one składają się z mieszaniny dźwięków o różnych częstotliwościach i można
zrobić sobie wykres natężenia dźwięku od jego długości czy od częstotliwości. No i to się przekłada na coś takiego, co we wrażeniach określamy mianem barwa. Po barwie poznajemy, co jest źródłem dźwięku. Kolejne dwa pojęcia, obiektywny i subiektywny stan natężenia, czy poziom natężenia, i subiektywnie odbieramy to jako głośność. No i jeszcze kolejna rzecz, faza fali. Zauważcie, że te wielkości obiektywne to są wielkości, które wchodzą w skład równania fali. Tak? Częstotliwość wiadomo występuje w równaniu fali. Widmo no to jest zebranie kilku częstotliwości, natężenie będzie odpowiadało amplitudzie, no i faza również w równaniu fali występuje. To są te takie parametry, które możemy mierzyć, podawać w odpowiednich jednostkach. Natomiast po prawej stronie mamy ten dźwięk przestrzenny. Więc długość fali, czy częstotliwość, jak powiedziałem, od 20 Hz do 20 kHz. Ja tutaj wyłączę sobie na chwilę tą prezentację. Uruchomię taki generator. Jest to generator, który pozwala emitować ton o różnej częstotliwości i na razie wyłączę tutaj jeden kanał, żeby to posłuchać sobie monofonicznie. Więc będzie jeden kanał włączony. Będę tutaj kręcić tym pokrętłem, zmieniać częstotliwość. No i słuchajcie się, jak brzmią dźwięki o różnych częstotliwościach. Może to się światło, żeby było lepiej widać, chociaż to, co widać, jest mało ważne. Ważne jest to, co będzie słychać. Więc to jest dźwięk o częstotliwości 1000 Hz. Będę teraz tą częstotliwość obniżać i zwracajcie uwagę nie tylko na wysokość tonu, ale również na głośność. Jak głośno słyszymy teraz, jak głośno będzie, jak zmienimy sobie tą częstotliwość. Zwróćcie uwagę, tak muzycznie rzecz biorąc, to jest ten sam ton, co było 1000 Hz, tylko o oktawę niżej. Zaraz sobie powiemy tutaj o nutach i o oktawach, ale zejdźmy sobie niżej. Jakbyśmy obniżyli jeszcze o połowę do 250, to jest znowu ten sam ton, tylko o jeszcze kolejną oktawę niżej, no i schodzimy jeszcze niżej. Ten ton, oprócz tego, że jest coraz niższy, słyszymy go coraz ciszej. No fakt na to może mieć wpływ pasmo przenoszenia tych głośników, ale nie tylko, również dążliwość ludzkiego ucha. I taki, wydawałoby się, obiektywny parametr jak natężenie dźwięku, okazuje się, że ta sama ilość watów na metr kwadratowy niekoniecznie się przekłada na taką samą głośność w uchu, bo są jeszcze pewne inne czynniki, które trzeba wziąć pod uwagę, żeby mówić o głośności. No i zejdźmy sobie jeszcze niżej. Hz, ledwo słyszalny dźwięk. I teraz zwiększmy sobie coraz wyżej. Teraz słyszymy najgłośniej, prawda? Jest około 4 kHz, chociaż natężenie dźwięku jest ciągle to samo. Hz, 10 000, 12, tym się na szczęście skala kończy. Tak, więc na razie sobie to wyłączmy. No i jak sprawa wygląda z tymi tonami? Więc może nie będę tej prezentacji uruchamiał, żeby sobie musieć przełączać między tutaj dwoma programami. Częstotliwość dźwięku składa się na coś takiego, co się nazywa ton. I taka podstawowa częstotliwość, która służy do
strojenia instrumentów. Już tu mam tony, teraz wyjmę rękę. Podstawowy dźwięk A, 440 Hz na podstawie umowy międzynarodowej z 1885 roku. W ten sposób brzmi. No i teraz co się okazuje? Okazuje się, że ucho ludzkie, przekładając częstotliwość na ton, sobie tą częstotliwość logarytmuje. To znaczy każde podwojenie częstotliwości jest to podwyższenie tonu o jedną oktawę. Mamy tutaj na ekranie klawiaturę fortepianu, składa się tu z kilku oktaw. Te dwa pierwsze dźwięki dużymi literami podkreślone dwa razy są tak zwana subkontra, kontra, oktawa wielka, mała, raz kreślna, dwukreślna, trzykreślna, czterokreślna i tam mamy jeszcze przedstawiciela oktawy pięciokreślnej. Ten ostatni dźwięk to jest C pięciokreślne. Każda taka oktawa jest to podwojenie częstotliwości, czyli jak mamy tutaj dźwięk 440 Hz, no to tu będzie 220, 110, 55. No i się okaże, że tam już ta subkontra, jakby ją przedłużyć dalej, to ona już zaczyna zahaczać o infradźwięki. Z kolei tutaj to by się jeszcze te dwie oktawy zmieściły w zakresie słyszalności ludzkiego ucha, no ale ktoś do tego słuchał takiej muzyki raczej tylko nietoperze. Więc ponieważ zakres częstotliwości jest od 20 do 20 tysięcy Hz, tak, czynnik 1000, no to logarytmując to, licząc logarytm dwójkowy, to znaczy, że w zakresie słyszalności ludzkiego ucha mieści się 10 oktaw, tak? 2 do potęgi 10 to jest 1024 i to jest stosunek częstotliwości skrajnych, które jesteśmy w stanie usłyszeć. Wracając do cech dźwięku, taki dźwięk, który przed chwilą usłyszeliście, dźwięk monochromatyczny, taki, który ma konkretną częstotliwość, takich dźwięków się w przyrodzie nie spotyka. Takie piszczenie to jest dźwięk całkowicie sztuczny i prawdziwy dźwięk składa się z mieszaniny różnych fal o różnych długościach i różnych częstotliwościach. I włączymy sobie znowu tutaj ten generator. Ustawię z powrotem na 1000 Hz. Ale teraz przełączymy sobie falę sinusoidalną na jakąś inną. Otóż jak fala jest sinusoidalna, to znaczy, że w jej widmie występuje tylko jedna podstawowa częstotliwość. Gdybyśmy zrobili sobie wykres natężenia fali od częstotliwości, to okazałoby, że dla jednej konkretnej częstotliwości mamy po prostu sygnał, żadne inne nie występują i to jest taka jakby amplituda sinusoidy, która ma tutaj pewną konkretną częstotliwość na tej osi. Tak, zwykła sinusoida to jest dźwięk, który przed chwilą słyszeliście. Ale prawdziwe dźwięki składają się z szeregu różnych fal. Ja teraz sobie przełączę tą sinusoidę na jakąś dowolnie definiowaną. Włączę może tutaj obydwa kanały, żeby to było lepiej słychać. No i teraz przejdźmy sobie do edycji sygnału. To już brzmi inaczej niż... Zaraz, sinusoida brzmi tak. Trójkąt tak. Prostokąt tak. Ta sama wysokość, inne brzmienie. Przejdźmy
sobie go definiowanego i edycja sygnału. I teraz proszę zobaczyć, ja tutaj będę zmieniał jakby kształt tej fali, a tutaj mamy poszczególne amplitudy odpowiadające kolejnym wielokrotnościom podstawowej częstotliwości. Podstawowa częstotliwość mówi nam o wysokości dźwięku, natomiast te pozostałe to są takie przyprawy. Jak brzdękniemy w strunę i generuje nam się fala stojąca, to podstawowa częstotliwość to jest ta, która wynika z długości fali. Potem mamy wielokrotności poszczególne tych częstotliwości, czyli te słupki tutaj to będą dodatkowe składowe. I zobaczcie, jak ja będę próbował tutaj zmienić kształt tego przebiegu. Zmienia mi się brzmienie i patrzcie na te słupki, co się dzieje. Tak? Te słupki zmieniają swoją wysokość. To są po prostu tak jakby to, co widzicie tutaj, ten kształt, to są nałożone na siebie sinusoidy o coraz to większych częstotliwościach, takich jak jest pokazane na osi, i amplitudach takich jak wysokość tych słupków. Wyłączę to, żeby was tutaj nie dręczyć. Tak, więc przechodząc do naszej prezentacji. Tutaj to jest widmo mojego głosu. Kiedyś miałem taką prezentację dla studentów multimediów. Tak, przez mikrofon mówiłem, odpowiedni program szczytywał mój głos. I mamy poszczególne częstotliwości i amplitudy odpowiadające tym częstotliwościom. Akurat coś mówiłem na jakimś wykładzie. Więc widmo dźwięku jest to pewna wielkość obiektywna, którą można podać w postaci jakichś tam wykresów, jakichś tam parametrów liczbowych. Natomiast w sensie subiektywnym przekłada się to na cechę dźwięku, którą nazywamy barwą. Po barwie dźwięku poznajemy nie tylko to, czy ten dźwięk to jest plusk wody, czy szczekanie psa, czy wołanie mamy, żebyśmy przyszli na obiad. Prawda? Więc to, czy to jest bęben, skrzypce, czy fortepian, jest zaklęte tutaj w tych słupkach. W tych słupkach zaklęte są różne inne informacje. Rozmawiając przez telefon, możemy bez przedstawiania się drugiej osoby rozpoznać, czy to jest nasza koleżanka, czy mama, czy teściowa, czy kolega. Mało tego, jesteśmy w stanie rozpoznać, czy ta osoba jest zmęczona, czy może niewyspana, czy kłamie, prawda? Te wszystkie informacje zawarte są w tych słupkach, które są amplitudami poszczególnych harmonicznych, gdy wydobywany jest dźwięk z jakiegoś instrumentu, a takim najdoskonalszym instrumentem muzycznym jest człowieka. Głos ludzki posiada około 500 cech, z których tylko 50 można zafałszować. I wszystko siedzi właśnie tutaj w tym widmie dźwięku. Dlatego też jak na przykład porywacz zgodnie z żądaniem okupu, to pierwsze co się robi, to nagrywa się ten jego głos. Następnie poddaje się analizie harmonicznej. No i od razu wiadomo, tam powiedzmy mężczyzna lat około 30, urodzony w Sosnowcu, przebywał tam powiedzmy 10 lat w Anglii, chory na marskość wątroby. Daje od razu profil sprawcy od razu ustalony i jak się taki gościu zjawi później w aptece, żeby kupić sobie lekarstwo właśnie na tą marskość wątroby, to się dziwi, dlaczego czekają na niego z kajdankami. Bardzo ciekawa właśnie sprawa, składanie takich dźwięków. Idealnym narzędziem do bawienia się wykresami jest, jak się przekonaliście, Python, dlatego poświęcimy sobie jeszcze jedną dodatkową lekcję właśnie na to, żeby się tym widmem dźwięku pobawić. Będziemy sobie składać różnego rodzaju dźwięki. Wróćmy do naszych cech dźwięku, więc mamy już załatwione pierwsze te dwie linijki. Teraz natężenie dźwięku, poziom natężenia. Otóż istnieje taka wielkość fizyczna, która nazywa się natężenie dźwięku. To jest tym samym co natężenie fali. Zresztą to tu umieściłem jakby na osi. Co to jest to natężenie fali? Jest to
Jak sobie wyobrazimy, że ta fala przepływa przez jakąś myślową powierzchnię, jakąś membranę, czy powiedzmy powierzchnię ucha, czy no, to może być powierzchnia prawdziwa lub myślowa, tak? Przepływa energia w jednostce czasu, to natężenie dźwięku to jest ilość energii, jaka w jednostce czasu przepływa przez daną powierzchnię, czyli jest to po prostu stosunek mocy, tzw. mocy akustycznej, do pola powierzchni, przez którą ten dźwięk przenika. No i jak się łatwo domyślić, jednostką tak zdefiniowanego natężenia dźwięku jest watt na metr kwadratowy. Jednostka bardzo bezduszna, nic nie mówiąca, ona wyinteresowała elektryka, który będzie montował kablowanie dla jakiejś tam, powiedzmy, imprezy masowej, wieczerzy, gdzieś nagłośnienie. Natomiast takie natężenie dźwięku jako takie no, niewiele ma wspólnego z wrażeniami dźwiękowymi. I tutaj musimy sobie wczuć się w taką sytuację. Wyobraźmy sobie, że leżymy sobie w sypialni, chcemy zasnąć, mamy otwarte okno, przez powiedzmy lato, przylatuje sobie komar i brzyczy sobie, lata sobie gdzieś tam, nie widzimy go, słyszymy jakieś tam wrażenia dźwiękowe, jakąś głośność tego komara. No i nie chce nam się wstawać, zamykać tego okna, po jakimś czasie przylatuje drugi komar, brzydzą sobie dwa komary. Czy słyszymy różnicę? Tak czy nie? Różnica między tym a tym? No, między jednym komarem a dwoma? No słyszymy. A teraz ciągle nie chce nam się wstawać. Już 100 komarów lata, przylatuje 101. Robi nam różnicę? Nie, taką samą różnicę zrobi nam, jak przyleci kolejne 100 komarów, tak? Jak dalej tego okna nie zamykamy, już jest 1000, taką samą różnicę zrobi nam następny 1000 komarów. Okazuje się, że wrażenie głośności nie zależy liniowo od natężenia tego dźwięku. Natężenie dźwięku mierzone w wattach na metr kwadratowy, to takie od progu słyszalności do progu bólu, zmienia się w niesamowicie wielkich granicach. Od 10 do potęgi minus 12 watów na metr kwadratowy, to jest tak zwany próg słyszalności, do około 100 watów na metr kwadratowy próg bólu, czyli zmienia się o 14 rzędów. Natomiast wrażenie dźwiękowe wcale się nie zmienia o 14 rzędów. To nie, że my huk słyszymy 100 bilionów razy głośniej niż bzyczenie jakiegoś najcichszego komara. Okazuje się, że ucho ludzkie sobie to natężenie dźwięku logarytmuje. I dopiero logarytm z tego natężenia dźwięku jest to, przekłada się to na w jakimś sensie głośność, ale jeszcze nie do końca. I tymi wrażeniami dźwiękowymi rządzi takie, to się nazywa psychofizyczne prawo Webera-Fechnera. Prawo Webera-Fechnera, które w odniesieniu do akustyki można by wysłowić następująco. Zmiana wrażenia natężenia dźwięku jest proporcjonalna do logarytmu stosunku energii bodźców. Jest proporcjonalna do logarytmu stosunku energii bodźców. Tak, czyli to, co my słyszymy, tą taką głośność, jest to logarytm z natężenia dźwięku. No i wprowadza się takie pojęcie, które się nazywa próg słyszalności. Próg słyszalności zauważyliście już, jak kręciłem tutaj tym pokrętłem, że dźwięk nawet o tym samym natężeniu słyszeliście z różną głośnością, więc trzeba to odnieść do jakiejś częstotliwości. I stwierdzono, że zdrowy człowiek najcichsze dźwięki o częstotliwości 1000 Hz, jakie słyszy, to słyszy je wtedy, kiedy to natężenie jest 10 do potęgi minus 12 watów na
metr kwadratowy. To jest próg słyszalności przy częstotliwości 1000 Hz. Proszę taką, żeby nie zasłaniał. I w związku z tym prawem Webera-Fechnera wprowadza się inną wielkość fizyczną, tak zwany poziom natężenia dźwięku, Li. Jest to logarytm z I przez I0. Logarytm z I przez I0, gdzie I jest natężeniem dźwięku słyszanego i 0 próg słyszalności. Jest, jak widać, wielkość bezwymiarowa, ale ma swoją jednostkę. Tą jednostką jest 1 bel. Bel jest taką jednostką dosyć grubą. Na ogół tą definicję podaje się jeszcze inaczej, mianowicie Li równa się 10 logarytmów I przez 0. Wtedy mamy tak jakby dokładniej. Jednostką jest wtedy oczywiście decybel. Jak to liczymy? Więc weźmy sobie najcichszy dźwięk, jaki słyszymy, tak? Czyli I równa się 10 do potęgi minus 12 watów na metr kwadratowy. Wtedy jak łatwo policzyć Li, to się równa logarytm 10 do minus 12 przez 10 do minus 12, czyli jest to logarytm dziesiętny z 10 do zerowej. Czyli jak łatwo policzyć, logarytm się z potęgą wnosi, tak, czyli jest to 0 beli czy 0 decybeli. To jest powiedzmy ten jeden komar, ale gdzieś tam daleko na horyzoncie. 10 komarów i równa się 10 do minus 11 watów na metr kwadratowy. Li równa się logarytm 10 do minus 11 przez 10 do minus 12, czyli jest to logarytm 10 do pierwszej, czyli po prostu 1 bel, czyli 10 decybeli. Tak? Przylatuje 1 000 000 komarów, no to I równa się 10 do minus 6 watów na metr kwadratowy przykładowo. Tak? Czyli Li to będzie logarytm 10 do minus 6 przez 10 do minus 12, czyli logarytm 10 do 6, czyli 6 beli, czyli 60 decybeli. Czyli każde 10-krotne zwiększenie sygnału powoduje wzrost wrażenia o 1 jednostkę. Tak, 10-krotny wzrost sygnału powoduje tutaj zwiększenie o 1 jednostkę. To psychofizyczne prawo Webera-Fechnera sformułowałem tutaj dla akustyki, ale ono dotyczy wszelkich zjawisk związanych ze zmysłami oraz wszelkich zjawisk takich psychicznych, psychologicznych. Tak samo jest ze wzrokiem. Jesteśmy sobie w ciemnym lesie, przylatuje świetlik i świeci nam, prawda? Przyleci drugi świetlik, robi nam różnicę. Teraz świeci słońce, przylatuje świetlik, robi nam różnicę? Nie robi. Zrobiłoby nam wrażenie drugie słońce. Tak samo jest z bólem, tak samo jest z zapachem, z pieniędzmi. Idzie sobie biedak, który ma 100 zł zasiłku miesięcznie i widzi na ulicy, leży sobie stówka. Cieszy się? A teraz postawcie w to miejsce Billa Gatesa. Tak? Dla niego takie samo wrażenie zrobi kolejne 100 miliardów dolarów. Tak? Wszystkie bodźce, jakie docierają do człowieka, człowiek sobie logarytmuje i wrażenie bólu, nieszczęścia, przyjemności są logarytmem natężenia tego bodźca, które do człowieka dociera. Tak samo jest z częstotliwością, o czym już mówiłem, że każde podwojenie częstotliwości jest to wzrost tonu o 1 oktawę, tak? Czyli się iloczyn zamienia na sumę. Tak, ale sprawa jeszcze nie jest tak prosta, ponieważ człowiek to nie jest maszyna i jak już sami zauważyliście, nawet dźwięk o tym samym natężeniu, ale o różnych częstotliwościach brzmi różnie. Więc te decybele, one się zgadzają z wrażeniami głośności tylko gdy częstotliwość jest 1000 Hz. Natomiast okazuje się, że ta
wrażliwość na poszczególne częstotliwości jest różna i to jest opisane takim wykresem, który nazywa się audiogram. Jak zrozumieć taki audiogram? Więc mamy głośność w decybelach, tak? 0, próg słyszalności 0 beli, 0 decybeli, przy 1000 Hz 0 decybeli, tak? I te czerwone krzywe, które tutaj są narysowane, je się zdejmuje doświadczalnie, po prostu człowiek siedzi ze słuchawkami na uszach, podaje mu się dźwięk coraz głośniejszy, w momencie kiedy go usłyszy, naciska przycisk, maszyna odczytuje, jakie jest natężenie dźwięku. To jest taki sposób zdejmowania takiego audiogramu. Więc teraz próg słyszalności przy 1000 Hz to jest 0 dB. Te krzywe czerwone to są izofony, krzywe jednakowego słyszenia. Czyli, co się okazuje, że próg słyszalności przy 1000 Hz to jest 0 dB, ale na przykład przy 200 Hz to będzie już 20 dB, tak? Czyli musi być głośniejszy dźwięk. Tutaj mamy taką skalę absolutną, jakby musi być głośniejszy dźwięk, żeby wrażenie było takie samo, czyli próg słyszalności. A jak słyszymy coś tam, powiedzmy 50 decybeli, słyszymy jako 50 decybeli właśnie przy częstotliwości 1000 Hz, ale tą samą głośność przy 10 kHz to będzie musiał już być dźwięk 60 decybeli, żebyśmy to tak samo głośno słyszeli. Tak? Więc człowiek nie jest maszyną, ucho ludzkie nie jest takim rejestratorem, który pokazuje wprost natężenie dźwięku. Tutaj mamy znowu przykład, jak się rozbiegają właściwości obiektywne i subiektywne, wielkości obiektywne. To jest ta skala decybelowa, która przeliczona bezpośrednio z watów na metr kwadratowy. Natomiast wrażenia dźwiękowe, głośność, to musimy jeszcze spojrzeć na audiogram i odczytać, ile naprawdę musi być decybeli, żeby słyszeć to, jak słyszymy. I takie decybele jakby z uwzględnieniem odpowiedniego miejsca w tym wykresie nazywają się fonami. Głośność mierzona w fonach to jest to samo, co w decybelach przy 1000 Hz, natomiast im częstotliwość się różni bardziej od 1000 Hz, no to jest, tutaj widać, jak mamy dźwięk powiedzmy 30 Hz, to dopiero gdy ma 60 dB, to go ledwo słyszymy. Tak? To jest linia, to jest próg słyszalności przy 60 dB, dopiero dźwięk o częstotliwości 30 Hz jest słyszalny, dlatego ledwo słyszeliśmy te niskie tony, gdy pokręciłem to pokrętło tam maksymalnie do niskich częstotliwości. Tak, no i została nam jeszcze ostatnia rzecz, mianowicie jak się ma faza fali do wrażeń dźwiękowych. Otóż nie bez powodu mamy dwoje uszu. Jedno ucho, gdybyśmy mieli, to faza fali byłaby całkowicie nieistotna. Faza fali czyli to jest to, w którym momencie jakby sinusoidy, ta fala do nas dociera. I tak prawdę powiedziawszy, wydawałoby się, że jest to informacja nieistotna, tutaj jakbyśmy pytali się, w którym momencie zaczynamy słyszeć tą falę. Natomiast, a to już jest koniec tej prezentacji, już ją wyłączę. Natomiast okazuje się, że ponieważ mamy dwoje uszu, to ta faza fali staje się istotna. Mianowicie, jak sobie wyobrazimy tutaj człowieka, Antka jedno ucho drugie, no i teraz słyszy bzyczenie komara. Ten komar sobie tutaj lata. Fala dźwiękowa, no pamiętamy rozmiary od 17 metrów do 17 mm, czyli rozmiary tej sinusoidy, długość tej fali no, porównywalna powiedzmy z rozmiarami głowy. Tak? To ucho słyszy ten dźwięk w innej fazie niż to ucho, inne miejsce tej sinusoidy. I nawet sobie nie zdajecie sprawy z tego, jak skomplikowanym w ogóle urządzeniem jest mózg ludzki. On dokonuje w mgnieniu oka tzw. transformaty Fouriera, tej fali niesamowicie skomplikowana czynność matematyczna, dużo całek do policzenia.
żeby rozbić właśnie ten dochodzący sygnał, zwłaszcza że to jest fala złożona, ona się tam składa z różnych amplitud, różnych składowych i mózg ludzki całkuje tam, liczy tą transformatę Fouriera, miliony całek oblicza w ciągu sekundy, nawet nie wiecie, że umiecie tak ładnie całkować szybko. Można z zamkniętymi oczami ustalić, gdzie ten komar lata, albo z której strony przyjeżdża samochód. Jest to efekt bardzo skomplikowanych obliczeń, które mózg właśnie wykonuje na równaniu tej fali, która dociera do obydwu uszu. I tą fazę fali słyszymy sobie jako dźwięk przestrzenny. No i tak mniej więcej wygląda omówienie podstawowych cech dźwięku. Czy macie jakieś pytania?